Di ko saka sa ngandre mo na matintu me rambulan-bulan na ngoni buli. Me rangunusudo e na besinga na kalasin dua. Na wotsa kan iko to nang gele sarava na kinasana 3 buwan na numundo kuno baturang ay law. Taudo ko na 3 buwan sa kana numundo e busa baturang ano rangunusudo na ngoni buli e na singa ni kuan. Na tauri ratu yani me adoba na wase ni troni wase ni buli kara sana ngunusudo ti ko na besinga. Ay nagsangani matin itu ni baka bimbita ka ti ko na buli. Nira bulan-bulan na ngone bulan-bulan talaga na narauka e korni buli karena rauka balebu nira na buli tigo erna ngone buku ene ado mai muri kera baka era daga serale sumai na bono erna do ni beli tagi bina na sabuli pesa kaya ya bimbita ka tigo na buli ke baka ne bina kati me sautu no ndo bono sigini mataka mera buli bina kana lewe biti mera ni rando ni beli tagi bina en non rando ni beli tagi ni vengarabi en besinga ni na tawalebu na ta reda ke neta pandendre Eri, manda. Eda benar cing lagi ni. Sepuni. Eda. Puni. Eri, mana kau? Paya, dah Kalako. Sama. Ya, Nawit beach tolo apa juga. Mesti kuale. Usai pakai beach yang berluar. Nung tutu bapanua. Oturan ni matanggali. Turun busi, ni busa. Kangkai dapat cepat nuah, ramas. Eno bukan na monde buli kerana tumbu-tumbu. Kerto dosar nilai ni busa. Dari cukai tugas, dari tutani. Obina kata mengkori tikina, baka bina ka zeder tau dua. Kena maten tu, bambimbi kena turun na prime minister. Malosar bukan lebu, sangkai bukan dua. Nam gumbul tau dong fix ngobul kerua embak ke salok sibita. Tapi motor tak kesengan tau bata, kena orang salah kumai. Sangkai mata ni nono mikir mereda kena. Tapi potong ditaki, kemai ada fikir mah, metik rumai birangon buli lalai. Metik usara mai birangon buli mai balik kuro. Jadi tu fikir memang kasih, mai kita tumba. Musa mai tahu lah, baka bina ka deder, me baka bina tak yang menulewa, baka bina tak lingan orang tahu ni pingkarabi, baka bina tak tahu boko tahu betambang tahu boko matan tu. Karena baka tahu na lo meni lak ni betul tak ada mak tu lah. Kena sangat tu ni tenra, na lo meni betul semua buku pada tambak. Ni nanti habis aku metu tu mati kan orang, semua sama staf tua. Kuangkai bakan dua kena nongumbula, dan orang rai di nana orang kau itak nalubeki mami. Wayau etiko ke ada nongongone susu au singa tungan kana wan tagane ko sanga empaki ono na dana o seko pe dama huli malu kwa na maramana tina na sambuti ko etunga o mara kanir me ko itaki na lubeki mami na mataka ni singa ni kwa gai pakat tuwa kina nongumbula eu samba ke basta ngabul karua lemu na bi matentu nda sala muria mai na kena didi to mai senga bondo ni ndona ngaula me ke mami tanra ni na me kawita gitu na lubeki mami pakongo ngai bakan dua ke mami sarabe kabu wiki mami e bakata lendo na yalo apa la ke mami saraba na non me kawita gitu na lubeki mami bakan dua au taronga na lubengo e maro takat kuno pa au maro takam le tongo ndona ngona ke mami la ko mutike na lenga ni kaniti enani mami sianga na suka bisinga nga ke mami ngunu ni umbu kana ika kana ndrau ni kaunga ngwer same ngunu sudur talitaka ke mami sianga ni boleh na itubutubu soli wale beira era kalunga bika soli wale era kalunga tike na lubiki mami ena lomba ni abusongo au mai tiko kina mai baka matala tike tu kana mataka ni singa kwa sakasa kene ilewe singa ni kwa ni raida tiko sa kambe mai na matintu na ene no dikumbia na la universiko wekem ni nang kasin di buli batalanga kin na bambimbi vera na angone buli kangani sandarongo tiko matin itu sa veluta kin na singa ni kwa venakata me rangunu sudu na kalasin dua ene vesinga todo sa na inakin bimbi ni kana binakati merangunu sudu na kalasin dua na vesi nga todo ko balata merarani rangone bulan-bulan
na vambauta ni tiko ni rangone mbula na ngone erna rawa kavavuli vinakasar korni buli na banana no lebu talatunga ni na tuberi rawa erna ngone buli era tuberi babinaka na buli era na luvenda eni kuwa ena adona be singa ni mataka erna do ni velu takina manda bono ni raguli binaka era ngone mbula era rawa kavavuli binaka na non rabuli ngone erna velu takina na matinitu se na vekambani ser velu tagena lotu ser lefsel me velu tagena banua ernando ni velu taki binaka kwa na kilebu ni binaka na matitu menda lewe ni banua vuku na lewe ni banua eviti ana tu sare de niko nes tu sa tu na kelas 2 baru Doridake kama tukana Doridake new initiatives that are provided by the government, and that is for the milk and the wheat bix that were given to the class 1, and I think it's a very wise decision, and it will help the health, especially in the health of the students, and it will improve their education. And also we were fortunate enough to receive the new textbooks that came this morning, and since we've our communication and transport system here is very hard for us since we are in a remote school, and we are very fortunate that we had the textbooks came to us this morning, and I would like to take this time to thank the commissioner and his team and all those the Ministry of Education for providing us with the things that will improve and help the development of the students in Dikumbia Village School. Thank you.